tu laitakin ah Pasian nasemte zong nakpi takin kisia hi. A diakdiakin ah tu laitakin a diakin ei Chin Pyine sunga a omte, Zogam sunga a omte i cihte pen Khristiante vive hi zaw hi. Tua Khristiante tu laitakin ah khat le khat kithatin ah Pasian nasem hing a cite mah in ama gup lamten a zawh nading peuh thu ngen mah in ah, mi a kikaplup nading peuh thu ngen mah in ah, tua bangin ah i leitung kisia in ah, i khuahun kisia in Pasian nasemte lungtang nangawn a kisiat gawp hun laitak ahi hi. Khat le khat kithatin ah, khat le khat kikaplumin Khristian vive i manin kualam kualam si ta leh pastor khat in ah Lai Siangtho simin ah tua tawh vuina nei. A langkhat lamte a sihte zong a tua lamte pastor te man Lai Siangtho simin ah na vui. Jesu bangzah taka khasia ding cih i lungngai ngei hiam? Pasian nasemten Paul in ah i kithah gen that ah a kilem lo thusia nei am cianga upate siate thukhen dinga puak loin ah leitung thukhen zumte a a na pai pahpau pen Paul in na sa ngaungau hi. Lawmlawm ve ute, lawmlawm ve ute, thu um lote mai-ah kikhia liang ding i hiam? Tua nangawn Paul in na sa ngaungau ta hi. Tu laitakin Paul om zen leh bangzah takin ah na a sa ding hiam cih lungngaih huai hi. Bang hang hiam cih leh, tapidaw khat le khat, Khristian khat le khat nasia takin ah a kithah hun hi a, Elijah hun lai-in ah namdang hi loin Israel le Israel a thuneite in ah Israel Pasian nasemte that ziahziah. Amau le amau peuh kido, amau le amau peuh kithat. Kumpi kituh ni lo, amau le amau kisuam kithat, min le za kituh. Tua bang hun laitakin ah Elijah in na sem a, a nasep dan nop lo lua, kithah sawm den, kivau den ahih manin ah khat veiveite tawlnga lel ni ngei, buhi thiat lel ni ngei a ci hun zong om hi. I gam zong tua mah bangin tu laitakin ah a kisiat hun laitak hi. A dangte ci ngam lo hi hang, piangthak lote ci ngam lo hi hang. Nainganzi makaite zong mawhsak ngam lo hi hang. I mawhsak ngam pen keimah le nangmah, Pasian nasem hing a kicite, Langdo Khup le nangmah mawhna ahi hi. Bang hangin thu ngen ding hiam? I Pasian in hih thei hi cih tha la khawm ding hi hang. Kualam kualam hi ta leh tu laitaka a kithatthat thautawite i kipawlna lamah Pasian nasemte a om phingpheng ciat hi hang. A om phingpheng ciat hi hang. I mite a dingin thu ngen ni. I mite a dingin a thu ngen ni. I kithahthah manin i ngah ding bang hiam? I kithahthah manin i hamphat nading bang hiam cih ei Pasian nasemte in lungngai in ah thu ngen ding hi hang. Tapidaw khat le khat i kithahthah hun ding hi lo in ah, tapidaw nai lote a dingin ah thu ngen ah khamangthang i zon ding hun hi. Pasian i masak kei leh, Pasian i liatsak kei leh, Pasian in hong tawsat ding a, hun khat ciangin ei le ei i kithahthah khit teh namdangte khat in ah hong ukhithiat lel in ah, i gam i cih ding zong om tuan khol loin, hun khat ciangin ah ei sanga a tamzaw kumpi lian khat khawng i khutnuai-ah tampi tak i sih khit teh Pasian in hong koihkhak ding dahhuai hi. Israel-te amau le amau kilem lo, Pasian a zahtak nawn loh ciangin Pasian in satgawp ngingei in ah kumpi gilo mahmah khat i khut sung khawngah koih mawk in ah, nidanga amau le amau a kithatthat, a kisatsat, a kivuavua, a kidodo teng pen hun khat teh Babylon-te sila khawng in ah om in ah, a vekpi in ah nang tua party, nang tua party, nang tua minam, nang tua pawl ci om thei nawn lo in ah, kumpi hat khat i sawl bangbang a kawi a mama zui ding in ah kidelh lingling in ah, mite in zahpih lai dep in ah, hih no na Pasian phatna late guai hong sa dih ve vua, ka cimphawng ding un ci in ah, Pasian min phatna khawng cimphawng a la sa dingin a na sawl ciangin ah Babylon khua luite gei-ah tusukin ah gialheh kungah i Laiza lasaknate, i guitar-te i khai a, tusukin ah i kap hi. Bang hangin Zion la hih lai-ah sa thei ding i hiam? Hun khat lai-in no Israel hi uh teh, no Judah hi uh teh, no Benjamin suan hi uh teh ci-a a beh a phung peuh a, a kimawhsak teng pen hun khat teh kumpi hat khat i ukna nuai-ah a vek uh a, sila hi khawm veve in ah, na khawng sem khawm lunglung in ah, tua hun ciangin ah a lung uh zuang in, hun khat lai-ah a kitottot uh bang lo in ah, biakinn paikhawm liailiai a Pasian a phat hunte uh ngai in ah kap kik in. Hong nai lua ta. Tua hun ding hong nai lua ta hi lawmte. Babylon khua luite gei-ah tua i kah hun ding nai ta. Bang dia Pasian nasempih i mite khat le khat thau tawh kikaplup nading khong, a gualzawh nading khong thu ngen mawk nei. I biakpa, kilemna kumpipa, kilemna kumpipa a bia hi a ngei, kilemna kumpipa a bia hi a. Piangthak lote a kithah le ahi ding hi mah ve aw. Piangthak lote mi a thah nading thu a nget le ahi ding mah hi. Bang dia Pasian nasem pipi, piangthak hi ing a ci pipi, kilemna thu gen lo. Nam khat le nam khat kihing muhdah nading thu khong gengen mawk ding i hiam? Pasian nasemte in i tavuan zo lo hiam? Kei mahmah in zong ka tavuan zo lo hi. Nang zong zo kei. A si khinsate, a paisa i pu i pate in ah ei mai-ah Pasian na na sem uh a, na kithat sam lua. Ei mai-ah i pu i pate doctor khong zong namse kei uh. Kum 4 ciang sangkah lumpite na na sem. Na kitawng zel kha sam mah unte, a hiang na kithat liang kei lo te. Amau na kithat liang sam kei. Tuni-in ah khatvei na bukna pan pai kik. I kawhawmte nuamsa lua kha hi ding hi a, i sponsor-te kicing lua hi kha ding hi. Po ding nuai-ah va akin a nung khamsak lua kha hi ding hi. Tuidamte tamdawn lua kha hi ding hi. Leihawm sungah sauvei bucip lua kha hi ding hi. Elijah aw, hong paikhia in, Topa'n ci hi. Kilemna thu a gen ding, ki-itna thu a gen ding. Sabuai keimah i naupangte tukhawmsak ding. Gam le lei hun hangin thautawi mawhsak hang a nuntakna uh a pia hi, zahtakna pia hang a vekpi un ah kualam kualam hi ta leh khangnote thupi uh hi. Ahi zongin amau le amau thau muk a kingat ding uh phal lo hi. Tua thau kingat a a kithah lawh liang thute uh Pasian nasemte a hat zo leng sabuai kim ah tukhawmsak in ah khat le khat a thaute khawng uh kivelsak hiauhiau in kingawngkawi in sabuai a tukhawm in thu sungin a deihna ciat uh sutpih thei hi leng kithah liang lohsa a i deih tek a piang thei thu om ding hi. Tua ahih manin ah na bukna pan hong paikhia in. Kei gamdang tung lel in ken thuak kha keng, kei ka dip ko kei ci kha kei. I minam kisia hi. Mordecai in Esther kiangah hih bang hunin bangmah pau lo a na om leh nang le na innkuan si ding, Israel-te suahtakna Pasian vaihawm ding ci hi. Kumpi inn sungah na om hangin, gamnuam ah na om hangin, hih bang hunin bangmah pau lo a na om leh hun khat ciangin na ka hun tungpi kha thei veve ding hi. Tua ahih manin ah Elijah aw, na leihawm pan paikhia in. Topa in hong mawksak hi lo hi sanggamte. I sep ding om lai. Assyria kumpi ding sathau nilh dingin Pasian in nang hong zang nuam lai. Israel kumpi ding sathau nilh dingin Topa in nang hong zang nuam lai. Nangmah bangah Pasian zat pastor hoihte, evangelist hoihte, missionary hoihte, Pasian nasem hoihte hong piankhiat nadingin Elisha sathau nilh dingin leihawm a bucippa Topa in zang nuam lai hi. Bangzah takin i Topa i taisan kha ahi zongin, i lampial kha ciat ahi zongin, i sep ding zo nai lo hiam? Elijah amah le amah ka sep thei om nawn kei, kua it kua ngai kua deih zong hi nawn keng ci-in ah leihawm sungah bum ahi. Ahi hangin Topa in ah amah le amah a kingaihsutna sangin ah a lianzaw in ah zang nuam hi. Syria kumpi ding sathau nilh dingin zang nuam hi. Israel kumpi ding sathau nilh dingin zang nuam hi. Pasian nasem ding, Pasian mizat ding Elisha sathau nilh dingin zang nuam hi. Pasian nasemte, khatvei khanglo kik dih ni, khatvei tho kik dih ni. Na upmawh sangin hong zangpa in ah a lianzaw in hong zang nuam hi. Na sep ding om lai, sathau na nilh ding om lai. I gam kumpi dingte sathau nilh ding hi teh. Pasian mizat dingte sathau nilh ding hi teh. Na sep ding lian mahmah lai hi. Tua ahih manin ah piangthaksa khempeuh i thunget khatvei pan kik dih ni. I thunget khatvei zom kik dih ni. Nidang a diamdiam liailiai a i om hunte khatvei zang kik dih ni. I gam Topa in hong cidamsak ding hi. Kumpi a khek zo pen Topa bek hi. Topa khut sungah kumpipa ama zang lo tuilak bangin a deihna lamlam a hei thei hi ci hi. I Pasian liansak ni, kuakua in Pasian liansak un. Thautawite in zong no kipawlna thautawina ciat ah Pasian mah a lian penin koih un. Kumpi a laih zo pen Pasian bek hi. Pasian bek hi. Topa khut sungah om hi. Tua ahih manin ah, Pasian nasemte, piangthakte, tho ni. I bukna leihawm pan ciatin ah khatvei paikhia kik ni. I gam hong pal lun kik ding hi. A zing a zanin gospel pai-in khualzin gamvakin nek zong tak zongin ah daihna, nopna, lungmuan khamuanna tawh i zin i vak kik ding a, tua thau ging i zakzakte tangin ah, cycle hawn gingte, motor hawn gingte i za kik ding a, loudspeaker-te i za kik ding a, i biakinnte bom kikhiatin ah a puahkhapna i zakna munte ah loudspeaker-te kithuah kikin lungdamna thu a kigen kik hun Topa in hong tungsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah thasan ding hi hang. Tuzan pen ihmu thei het loin ah Kha Siangtho in hong koih a, khuavak ma-in ah thu ka nget khit ciangin note tungah tha pia dingin ah Topa in ah hong sawl hi. Tu-in ko omna ah zing khua hong vak ta hi. Lungdam hi hang. Tua zah tawh hun sak ding hang a, ki-it luat, kivei luat, kideihsak luat manin lungsim hong phuluai manin ah genkhialh paukhialh a om leh a za a ngaite in ah a genpa deihna na telsiam nang un ah Kha Siangtho in ah kam hong phen hen la, nang le nang bangmah man lo khat hi ing, a vakvai khat hi lel ing ci-in ah na kingaihsut hun laitakin vanglian Pasian in nang mawhsang zang nuam zaw hi. Koi leihawm ah nang buh na hiam? Hauhna leihawm ah bukha na hiam? Aw, innkuan nopsak cih theihna sungah bukha mawk na hiam? Na buk hun sawt ta hi. Hong pusuak khia in. Tuni-in ah nang a dingin ah po ding nuai-ah nuam kha mah ding, leihawm sungah nuam kha mah ding, ahi zongin ah meigongte nuta na siman ding hi. A mangthang khate kha an i piak ding zong om a, taksa an mahmah i piak ding zong tu laitakin ah tampi kisam a, i minam kisia, i gam kisia a, nekzon takzonna khempeuh kisia a, tua bangin ah kum khat kum nih hong pai leh puksi ta ngial thei ding dinmun mi tampi om ahih manin kha lamah meigongte a hin theih nading Elijah po ding nuai-ah ama an nene mawk leh meigongte nuta na si petmah dingin ah Topa'n phal lo ahih manin a sapkhiat bangin tuni-in ah nang cih theihna, nang hauhna, nang nopsakna le nang lawhcinna om den leteh i minam sungah kha lama si ding tampi, kha lama puksi ding tampi om a, taksa puksi ding tampi tak om a, i masuan khim zingin bing lua ahih manin ah tuni-in ah kumpi dingte sathau a nilh dingin, i thakhek ding Pasian mizat kha mangthang a vei dingte sathau a nilh dingin Topa'n ah piangthak nang le kei hong deih a, Pasian nasem a talta khinte, samkang khinte, a kipan khangnote Topa'n hong deih ahih manin ah i bukna ciat pan pusuak khia in ah Topa maipha zong ciat leng i minam hong cidam ding a, i gam hong pal lun kik ding hi cih tuni-in ah itna deihsakna tawh tua teng tha kipia ding hi hang. Tuni-a online pana hong lutte ahi zongin ah, a nung ciangah a ngai lai dingte khempeuh sungah Topa'n ama kha itna hong guan henla, kha mangthang veina hong guan henla, kei koi leihawm a bu ka hiam cih a tel dingin ah, Topa'n ah hong samkhia ciat henla, tua khit ciangin ah Elijah bangin Topa awnem no a za dingin Topa'n ah thupha hong pia ding. Elijah in ah tua teng khit ciangin ah Topa mai-ah a va din khiat teh awnem khat ci, awneu no khat ci lawmte, vangliatna ahi a lua khat ci lo hi. Topa in ah Elijah a hopihna awneu no khat in ah amah nakpi takin lawhcingsak a, kumpi dingte sathau a nilh kik ding Topa'n zang a, ama thakhek ding Pasian mizat dingte sathau a nilh ding zang ahih manin ah hopihna zong ngah nawn ngap keng, Pasian in zong zang nuam nawn lo hi inteh ci kei in. Elijah bangin ah na bukna pan nong pusuah leh awnem no na za ding a, tua awnem in na lianpi semin hong zang ding hi. Topa in ah i minam bupin, i gam bupin ah Zogam, Kawlgam le leimong dongah kilemna thu hong tungsak henla, tua kilemna dingin i vekin ah Topa'n hong zang ciat ta hen. Asia gam a omte zingpha, gamdang lam a omte dingin ah nitak pha ciat ni. Na vekpi un ah hong it hong ngai ing, lungdam ing ei.